dalam sorak nganju sore tibu-tibu desna bakatun de kawan sanak sudaru sakete ado nang kandanai sampaikan ode ari layelo kutiku lai bayi pulu ado nang kambo sabui satantangan rencana kami badu. Kalau Tuhan lai maizinkan sabalun si beni balik ke Amerika, oh kami yo nak melansuangkan ni elok kami kabarale pakan katibu kawan. Doa dari kawan-kawan kami aro anuntuang selamai kami baru matanggo itu lepasan namun pertamu. Onang kaduo kato desna nan salarui salamu nang kuambo dipicayo menjadi ketua pemuda di kampung koto. Mulai dari sehari nangku. Ambo sarakan tugas nangko maalun sasudah barale iswa udah beni langsung kamambawa ambos kawane. Taman wong kawan desna kasadonyo menanga desna kabakato sanang bacampuan anjo ibu sanang desna dapet bajodoh jo orang Asyang orang Amerika kana monyo Benny Simonson namo langkonyo mai. Oh Benny Simonson namo langkonyo baru orang koto walaki jo orang Asyang. Oh tapi adolo raso sadia di dalam hati kawan-kawan inyo sadia bapisa josi desna onanelo bana di mato kawan-kawanyo mae. Gamang-gamang apa benyo hotuana apa benyo ko nampang desna marantau jauh anta pabilo kabaswai o kawanai o kabaswai. O mandanga pantun kawan-kawan desna tadi onan desna mencubo membale bunyi pantunyo. Hosabalun madan nangkanatau odarang kampung tolong lajo doa untung salamai salamonyo. Usala sana batirisau walau dilai kitu bapisa kawanai nandi batinina kalupo kawanai.
Sudah desna jua katu ke kawan-kawannya desna jo beni langsung berjalan ayek ke ati onda meninggalkan kawan-kawannya sadang nyinyo la kabadu iyo dia tela ati onda adina sadang barambang patang tiba-tiba desna bakato kau dah beni sabalun kita babalik ke rumah meminta ambo kawake udah beni ma'alun salamu di kampung koto walau rambut si beni bantuannya pirang hidung mancuang bak dasun tungga kulit putih kamera meran Odesna maimbau dah bake beni Nansi beni sanang pulo dimbau dah Tosang buang kato desna tadi udah beni Janyo ambo indak kala mulai ka meninggalkan kampung koto Odinan sekali kok kini ambo taraga nak pai kamunggu si beni lapa muka sui desna ona munggu ko talatak di luar kampung koto O tinggi di pinggang gunung Marapi indak dietong panjang bana latibo kini nyo di munggu maso itu Nyulayangkan pandangan ke bawah Tampak de inyo jale dari sinan kampung koto Sungai ketik membala kampung Musaji jo sikola jale bana Rumah rang kampung baitu pulo Indak tarasu aye mato desna jatuh di pipinyo tabayang Desna maso itu anyo wetong hari Odesna ka meninggalkan kampung koto Lapuwe desna memandang kampung koto dari munggu nyoba rangke katampik batu gadang O jarak nanindak jauh dari munggu Satu barantiot nda maso itu nyolansung dua ate batu gadang O si Beni baitu pulo ma'alum lah batu gadang kadibaco sajak si Beni tinggal di kampung koto Nama dua ko hati lah samo kanai Di batu gadang iko lah terjadi cinta orang nambah dua ko Sadang kaninyo duduk baduat te batu nyo ambil tangan si desna dek si Beni si desna langsung mengganggam pulo onde desna balan diri O dari hari kasari dedek dari pakan ke pakan nati udah batambah sayang yo Odesna indak pulo namu tinggal Nanambo coy itu pulo udah beni Hari barembang abiju Sabalu nari galok bana Babalik nyoka kampung koto Kampung koto Oh indah dirantau
Oh panjang benang panjang oh banamai oh diambil saja nampak guno lah sudah lek kadi kambang ko alek kadi sabui oh indak tabado rami alek nyurang sakampung tibo sadonyo oh talempong jo gandang tingkah batingkah silek kalombang indak do tinggal saluang jo rabat ba itu pulo Oba bilang hari sesudah lek sabalun desna jobeni kabarangke nyo cubo pai ka batu sangka ka toko si Yazid kakak inyo mai Kok si Yazid ka dicuritokan inyo dakan duang dek si desna inyo baruko di batu sangka satu tibo inyo ka di toko keluar Yazid masuk itu baduo inyo jo bini inyo si Asni namo bini da Yazid onde desna kato si Yazid elok kita duduk ke dalam sambil maliye liye foto wakatu beralik sanang hati desna indak tawado ondak lalamu sesudah itu Yazid lah masuk ke dalam biliknya mambiak baju dinginnya barikan ke baki adiknya sinan takajui desna masuk itu onde udah Yazid kakak ambo salarui salamun angko indak tapi kia de ambo kamambali baju dingin serupo eko oh dari mana garangan udah tahu oh na baju ko para luwana kade ambo langsungnya jawab de udah Yazid kawan-kawan udah nama dia tahu di sini musim baru-baru itu lah katu Yazid oh sanang hatinya si desna sayang bana kakak kamu nan si Asni ba itu pulau dedai malanan kaelok nak samo sanang dalam hati nak tarang mana curitaku kita tinggalkan kampung kota lah tinggal ya jobundo sarato sana jo sudah olah tinggal sana sudaro tinggal kawan sapamainan barangke ladesna masuk itu barangke jobeni lakinyo kawan uju rantau nan Jawa Amerika tujuannya sana Tinggal dulu
Indak dietong perjalanan kini naik pesawat karena monyo dek lamo lambe nyo di jalan lah sampai desna di rantau orang. Oh di bandara John F Kennedy mendarat nyo mama di bandara John F Kennedy kana monyo di caliak jam desna masuk itu nyo caliak patut keluar kalam tampak cando nyuari kiro iyo pukua sabale malam ko agaknyo obatanyo inyo bake dah beni kalau tampe awak jam rapo iku kini udah beni. O langsung nyo jawe dek beni masuk itu tengah hari di kampung Koto Maadi desna. Lah sudah nyo mambiak barang lah keluar beni jo desna dari ruangan itu mengong desna suok jo keda aro urang ado kama nunggu mintuo kana moenyo obakato desna dalam hati walau desna lunado basobok mungkin disiko jo mintu basuonyo madie sadang bapikir surang baka atu BNI masuk itu onde desna danga kamela lah sampai kita kini. Oh dari siko kita kalangsung ke kampus Sambo. Kalau dietong perjalanan ke kampus Sambo, sambuang menyambuang kita agaknya. Kita tuju terminal bis dulu jo taksi kita kasinan. Kalau lah sampai di terminal bis tu baru menuju ke kampus Sambo. O 5 jam perjalanan oto mangko sampai desnai. Teman wong desna masuk itu disangko layado ka menjapui disangko ado ka menunggu paling indah ranggai inyo nan tinggal di Philadelphia kecek Beni di kampung dulu. Kan iyo di sinan tinggal ranggai inyo kok Philadelphia kadisabui kok dari New York kadibaco 2 jam perjalanan oto mangko sampai di sinan mae. Sinan teraso bana dek desna kini jauh bedonyo jo kampung kita lah salamu ko Beni meninggalkan ayah jo mande o 100 anak jo sudaro indak surang juwo o manja apuinyo mama Lanaya taksi Beni jo desna masuk itu kanyo tuju terminal bis tuagaanyo. Indak tu bilang perjalanan lah sampai nyo di terminal bis masuk itu sabana gadang terminalnyo menunggu di sinan kaduonyo iyo si desna jo si Beni malaki hari ko pagi. Ampiang pagi nyola naik ke bis ka menuju kampus si Beni. Oh mungkin dek badan terlampau latihan, mungkin dek badan lenovana tak kalau desna teoto indak to etong perjalanan oto lah sampai oto tu kini nyo jagokan desna dek si Beni. Onde desna jagolah dia.
O kita lah sampai tu makini mai. Lah turun inyo badu masuk itu diambil barang ke dibao nyo sambung jo taksi sekali lagi dari terminal ke Tampek si Beni tinggal walau jarak nanindak jauh mana. Kinilah sampainya di tujuan kedua nyo lah turun dari taksi tampak dek desna bangunan tua langsung berkatu Beni sakutiku adik desna danga kamela cadik dek desna bangunan naran nampak tu. O di sinan Tampek tinggal kita. O nyo caliak-caliak candu dek si desna. Nyo pandang bana tapik-tapik batingkik-tingkik bangunan nyo ampek tingkik tampak dek inyo. Tiba-tiba Beni wakato di lantai 3 Tampek kita. Lanai desna ke lantai 3 lah masuk inyo ke dalam tawayang dek desna masuk itu kok dicaliak dari luar tadi nang bangunanku indak rancak warna. Tapi di dalam bantuannya lah di hotel ba itu kata desna dalam hati. Nyolayangkan pandangan suok jokida tampak de inyo 2 pintu sinam batanyo desna bakek Beni. O tampak de ambo di sinan ada 2 pintu lai kamar siapa tu agaknya udai. Apalah jawab dek si Beni di sini nado memang 2 kamar kawan ambo mau ninyo. Onan surang si Soko orang Jepang dan ciek lai si Jim orang Amerika ko mahasiswa juo kaduo nyomai. O malah piara inyo sawanta de barang lanai kasadonyo kadisabik bana si Beni nanjo si desna pengantin baru kanamonyo. O nambak candu anjang paburu ndak elok menampak rimbo setumpak langsung balari masuknya ke dalam nyualia duduk dek si Beni. O duduk badu inyo di sofa masuk itu nyo ganggam tangan si desna nan desna membalik puluh hanyui dibuai kadu nyo malam itu mae. Habiari baganti hari lampia sapakan nyotinga di apartemen Kolek Avenue namo apartemen nyoho. O teraso dek si desna gak balain tingkah si Beni tibo di siko. Ona nindak tampak dek si desna salarui salamun kuati desna mulai gak gamang hati desna mulai gak risau nan talabia wana adu ampek si Beni nan desna kini baru tahu mai.